Sabatum infra hebdomadam vincesimam secundam per annum. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangeli secundum lucam. Factum est in sabato cum transire diesus per sata, et velevan discipuli eius spicas et manducavant con fricantes manibus. Quidam autem fariseorum dixerunt, Quid facitis quod non licet in sabbatis? Et respondens Iesus ad eus dixit, Ne ec hoc quod fecit David, cum esuriset ipse et qui cum eo erant, quo intravit in domum Dei, et panes propositionis sumsit, et manducavit et dedit is qui cum ipso erant, quos non licet manducare, nisi tantum sacerdotibus? Et dicevat illis, Dominus est sabati filius hominis. Verbum domini. Un sábado Jesús atravesaba un sembrado. Sus discípulos arrancaban espigas y frotándolas con las manos se comían el grano. Unos fariseos les preguntaron, ¿por qué hacéis en sábado lo que no está permitido? Jesús les replicó, ¿no habéis leído lo que hizo David cuando él y sus hombres sintieron hambre? Entró en la casa de Dios, tomó los panes presentados que sólo pueden comer los sacerdotes, comió él y les dio a sus compañeros. Y añadió: El Hijo del Hombre es Señor del Sábado. Palabra del Señor. Egeneto de en sabato, diaporeu estayautón kai etilon etilón joimacetayautú, cai estión tustajuas. σώχοντες τα εις χερσίν, την έσδε τον φαρισάιον έιπαν, «Τι πωιέιτε, χω ουκέξεσθην το εις Σάββασιν, καί αποκριθέης προς αυτούς έιπεν χω Ιησούς, τούτο ανέκνοτε, χω επόιεσεν τα ουίδ, χω πότε επέινας εν αυτος καί χω ημεταουτού όντες, χως εις έλθεν εις τον οίκον του Θεού». kai tus artus tes proceseos labon efagen kai edo ken metautu hus ukexes tin fagein e me tus hiereis kai elegen autois kurios estin tu sabatu ho huios tu anthropu ho logos tu kuriu dominus bobiscum Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.